wi'a mi moɲɲa. Mi moɲɲoraano, seede laamoto ko ko an on. Ɓe waɗi bajo an on. Ɓe wi'a mi moɲɲa. Est-ce que ɓe welti? Mi moɲɲoraano, seede laamoto ko ko an on. Mi muɲɲotaako, mi maɓɓe walotaako. Min le mi yafotaako, ɓayri Alla lanɗo ganotaako. Mi muɲɲotaako, mi maɓɓe walotaako. Jooni ko hombo weltinani ɓernde am? Ɓe mari bajo an on. Ɓe wi'a mi moɲɲa, mi moɲɲoraano, seede laamoto ko ko an on. Ɓe mari bajo an on. Ɓe wi'a mi moɲɲa. Est-ce que ɓe welti? Mi moɲɲoraano, seede laamoto ko ko an on. Mi muɲɲotaako, mi maɓɓe walotaako. Min le mi yafotaako, ɓayri Alla lanɗo ganotaako. Mi muɲɲotaako, mi maɓɓe walotaako. Jooni ko hombo weltinani ɓernde am? Ɓe mari bajo an on. Ɓe wi'a mi moɲɲa, mi moɲɲoraano, seede laamoto ko ko an on. Ɓe mari bajo an on. Ɓe wi'a mi moɲɲa. Est-ce que ɓe welti? Mi moɲɲoraano. Ɓe mari bajo an on. Ɓe wi'a mi moɲɲa, mi moɲɲoraano, seede laamoto ko ko an on. Ɓe mari bajo an on. Ɓe wi'a mi moɲɲa. Est-ce que ɓe welti? Mi moɲɲoraano, seede laamoto ko ko an on. Mi muɲɲotaako. Min le mi yafotaako, ɓayri Alla lanɗo. Mi muɲɲotaako, mi maɓɓe walotaako. Jooni ko hombo weltinani ɓernde am? Ɓe mari bajo an on. Ɓe wi'a mi moɲɲa, mi moɲɲoraano, seede laamoto ko ko an on. Ɓe mari bajo an on. Ɓe wi'a mi moɲɲa. Est-ce que ɓe welti? Mi moɲɲoraano, seede laamoto ko ko an on. Mi muɲɲotaako, mi maɓɓe walotaako. Min le mi yafotaako, ɓayri Alla lanɗo ganotaako. Mi muɲɲotaako, mi maɓɓe walotaako. Wongaay, Wongaay Nara, Wongaay. Wongaay Nara. Ok. Maya. Kobrin, Kobrin. Jooni ko hombo weltinani ɓernde am? Ɓe mari bajo an on. Ɓe wi'a mi moɲɲa, mi moɲɲoraano, seede laamoto ko ko an on. Ɓe mari bajo an on. Ɓe wi'a mi moɲɲa. Est-ce que ɓe welti? Mi moɲɲoraano, seede laamoto ko ko an on. Mi muɲɲotaako. Baby, yo mi muɲɲo. Mi muɲɲorano. Hedela moto koko ango. Allez-y, chers téléspectateurs ɓe Jama TV, donc ko neeɓunoɗen saataade ko laatike. Enen e Striker ɗo à Dakar. Enen fof ɗen anndi le 23 décembre, ɗum ko centre culturel Douta Seck, enen e Striker. Min innama taw, bienvenue à Dakar. Merci beaucoup, Striker de ke Docteur Strike ke Kawsare ke maɓɓen ko ɗo meke ko Fukumba mi lammina mi tarana ko min almami on. Mi nanaali ko e honno? Ko almaamiijo on. Allez-y, Striker à Dakar. Si min yii Striker à Dakar, min innay rap Guinée on weltike. Donc, en tant que Striker, hannde min waawa kadi jaɓɓaade ma fota fota, a yii fanɓe ɓen. En plus, non mi haalante huunde wootere ko ɓee ɗoo hiiɗa. No woodi luttuɓe ɓaawo ɓe hewtaali ɗoo taw. Donc, en parlant de fan, min lanndoto Striker. Ko honɗum wowlanta fansuɓe ɓen pour le 23 décembre, ton e centre culturel Douta Seck? Ok, donc haray, inchallah, mi fodduno ɓe. Kamɓe tigi taw ɓe lanndino, ɓe inni Striker, Striker, ko honno tuma arta Dakar, ko honno tuma arta Dakar, ko honno tuma arta Dakar. Ni le mi waɗaali concert an on Conakry taw. Mais min ni ma mi ara Dakar e ngal ɗo, parce que cette fois-ci, mi faala jonnugol, parce que année passée mi arno. Mais hari ko avant-goût, tan on hari ɗuuɗa. E ngal ɗo non ko min tun fayda mari scène on. E artiste ɓe goo, bien sûr, mais ko min ɓurta marde tan. Donc, inchallah, arooɓe ɓen fow, wallahi, inchallah, on ninsata. Donc, haray la noddi on. Allez-y, on nani o haray mo noddi on le 23 décembre ton e centre culturel Douta Seck, enen e Striker. Donc, haray ko yo jama on fow préparanno, waawa ara kadi, waawa arde jaɓɓo Striker, parce que eɗen anndi hannde rap guinéen on wondi ko hikkani rap guinéen on. Donc, enen kadi en hikkanto mo ko duwaɗen mo hikkanaade ɗon. Donc, en tout cas, les fans, kono woliri non, yo fow préparanno moƴƴa, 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 aranno to Striker. Striker, deuxième fois ou bien troisième fois ɗo à Dakar? Jooni, est-ce que la wawi kontugol? Quatrième, cinquième fois, mais première fois, véritable concert. Est-ce que o mettitaali men? Est-ce que o mettitaali men? Mi nanaali ko woni on bo. Mi nanaali. Et bien sûr, Striker à Dakar on yi, mi faala ya hokku men petit goût. Waɗana men freestyle on ko ngannditinɗa ko fii arayɓe ɓen. A faami? Allez-y. Gila mi heɓa miɗo wakkili, mi wedditaaki ko Alla mi acciri. Ngurndan an ɗan miɗo yondini, mi yetta jooma salli si noddini. Miɗo ƴawa hoore pelle helta baape fiyo jemma on, mi heɓu ko mi waalo. Fisi jemmi mi heɓu ko mi ɗaano, gonga karma ko en ko sifinike si faamo. Miɗo anndita Nulaaɗo, fewno ko julɓe ɓen tampayno letto. Kamɓe ɓe hoolino, ɓe hetta e gonga, hiɓe tuuba ɓe rutto. Aduna on anndantaako, faamantaako, janngantaako, neɗɗo letto sonjo ma po on tuma change na mo hetto. Si a mettike njuuri. Allez-y, merci beaucoup, Striker. Rendez-vous honde tuma? Rendez-vous on honde tuma de? Le 23 décembre, enen fow au centre culturel Douta Seck. Voilà, Habi, no woodi non ko fanɗi ko yewtaali Dream Company. Ko no wiyata ɓe? E Dream Company, déjà, sayara jama on ɗuuɗi landagol, mi Striker aruga, Striker laatini arugol e ngal ɗo, hara kadi ko Dream Company addi ɓe. Donc, Dream déjà ko rêve e anglais. Donc, ɓe réalise rêve ji yimɓe ɓuy, hara ɓe weltana quoi. Big up. Allez-y, merci beaucoup Dream Company. Rendez-vous le 23 décembre, ton e centre culturel Douta Seck, enen e Striker. Voilà, chers téléspectateurs ɓe Jama TV, onon kadi surtout ka émission Waltata, donc haray ɗe wondi ɗo e Monsieur Seykou. Waawen innude responsable concert on, maa ɗum innen président Dream Company, ɗo ka aéroport international Diass. Kan kadi non, lan anndi hannde haray mo mari welo welo, njano, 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 ko tawata hannde Striker ari haa hewti ɗo, kono men faalirano non, kono men hiiri. Men accitete tun e chers téléspectateurs ɓe wolnaaɓe hannde ko honɗum e welo welo heɓuɗa, parce que déjà enen fof ɗen anndi ittugol artiste jo ko iwata toon adda mo haa Sénégal ɗo, c'est pas facile. Donc men accitete e chers téléspectateurs ɓe wolnaaɓe ko honɗum émotion hannde woni ka nder ɓernde. Assalamu aleykum. On jaarama, chers téléspectateurs ɓe fof Jama TV e suivooɓe Jama TV. Haray hannde ko welo welo ko woni ɗo kon, haray ko fiyo artiste jo men hewtuɗo ɗo hannde, wiyeteeɗo Striker. Ok, aray on fow, hiɗon weltana onon kadi ɓe heɓuɓe temps déplacé ɓe fow, fii arugol accueillugol mo. Aray vraiment welo welo on ko haa ɗo no dépassé vraiment. Aray équipe on fow no welti, Jama TV, c'est la famille. Et toutes les personnes qui sont là aussi sont déjà de la famille de Dream Company et avec Jama TV. Aray welo welo on ko haa ɗo, franchement. Allez-y, monsieur Seykou, déjà en yi'ay yimɓe buy kadi no waɗa concert ji. E hoore concert ji, mi innay non en intéressata koye ɓen non, mais en intéresseto plus particulièrement e Dream Company. Min yi'ay woɓɓe no waɗa concert ji, wona continuité. Hannde o waɗi o concert ɗo, sikkumi c'est la première fois. Si mi tawi min de mi informaki information bonɗo, sikkumi c'est la première fois. Donc en parlant de la première fois, on, o concert mon ɗo waɗde ɗo, min habboto concert ji goo pour la suite ou bien ko argol ɗaɓɓa mbuuɗi tun sorto hoota? Ah, d'accord. Ok, bon, on posi ɗo question moƴƴa, moƴƴo, pardon, mo buy humpa exactement. Mais min ko mi waawi wi'ude ɗo, en fait, opportunité mo min heɓi ɗo on, pour la première fois, min waawata avançade pour une continuité pour l'instant. Mais on attend de voir, min habbo réellement si no moƴƴi yo men continue e si moƴƴa. E ɗum kadi ko hombo hollata men ɗum ko public striker on, si Allah jaɓi. Si ɓe holli men réellement Dream Company no waawi continuude, aray alhamdulillah. Au cas contraire, si menen kay men décide, aray alhamdulillah. Donc aray ko Allah jogii, men halfinike ɗum. Allez-y, donc haray on nani monsieur Seykou ko woni kon ɗon. Déjà, hiɗen anndi fof ko Allah jogii déjà. Donc en plus, min ɓurtay on encourageude, min inna on bon sens, parce que ɗen anndi hannde ɗum ɗo wonay welo welo e culture guinéen on fii on ɗum. Parce que en yi'ay ɗo pas mal de personnes ɓe anndintinɗa ɓe waɗa e concert ji. Concert ji ɗi ɓe watta ɗin, jamais hiɓe mema rap guinéen on. Ma ɗum hay si ɓe memay, plus particulièrement, wonata 100% pour yo ɓe memu rap guinéen on. Donc hannde onon on ari on fuɗɗorike striker. Donc déjà ɗum ɗon wonay welo welo e amen. Mais lanndo on kadi, pourquoi striker à Dakar? Pourquoi? Ah, bon, striker, en fait, fayda wonnaa menen suɓii mo, no mi wirta non toujours ko public on suɓii mo. Aray ko notable ɓe makko wonɓe Dakar ɓen, inni tout le temps, mais tout le temps, tout le temps, ko hatta striker ara Dakar. Donc, on écho menen men heɓi, on a eu ces échos-là, men tawi le moment c'est de déclencher. Parce que hannde, hannde, toute chose ko watta, y a pas plus que la jeunesse en fait. Donc, sa écouti jeunesse on, quelle que soit l'activité, le domaine, c'est la jeunesse qui commande en fait. Parce que y a pas plus. Donc, ko ɗum men, men heɗiti, men nani, men faami, men tawi besoin no woodi. Awa, c'est ce qui a déclenché l'arrivée de Striker. Donc, chers téléspectateurs, ɓe hari ɗe wondi e Seykou Oumar, min non lan anndi ko huunde wootere mi ɓeyditata ɗon. Parce que fii on ɗum, hannde si tawi ɗen puusude culture on au niveau, par exemple, ka rap, enen fof ɗen duwa pooɗude, parce que rap on kadi ko rap wowloowo goonga, puusoowo kadi culture on, wowlana en ko faalaɗe wowlande jamaa on kon fof waawa anndude, ma ɗum laamiiɓe en ɓen fof waawa faamude. Donc, monsieur Seykou Oumar, min accitay on waɗon dernier mot mon on. Lan anndi kadi haray rendez-vous on enen fof ɗen anndi ko nde tuma. Mais toute façon, on ɓurtay déclarande jamaa on si tawi ko saati kon no laati ou pas. Min acca o waɗa on dernier mot. Ko saati kon no laati wano fof wiiri non, inchallah, aray concert on ko le 23 décembre au centre culturel Douta Seck ko Médina ɗo en face Tillel. Aray on fof ɗon noddita e ticketji ɗin kadi mi rappela c'est déjà disponible. Aray ko 2500 woni prévente ji ɗin e 4500 ɓe faalaɓe t-shirt ɓen fof. Aray ɓe waawi heɓude t-shirt on côté VIP on. Aray on fof ɗon noddita, aray wakkile so ɗon prévente ji ɗin hay son hulaali. E jour J kadi ko 3000 e 5000. Donc aray on fof ɗon weltana fof ko gootum. Pour par exemple, ɗen anndi yimɓe men buyno partout à travers ɗo e Sénégal. Hannde si tawi ɓe faala ticketji ɗin hara ɓe wata déplaçade ɓe ara, hara ko fewndo ɓe faala ɗi, sikkumi c'est disponible. C'est disponible, donc oui. Ko e numéro hombo ɓe noddata wayni? Ok, aray ɗon waawi noddude 78 457 83 50. Aray mi fuɗɗito ko 78 457 83 50. E kadi, son ala crédit, ɗon waawi nodde WhatsApp, aray meɗen toujours en ligne. Allez-y, chers téléspectateurs, rendez-vous le 23 décembre, ton e centre culturel Douta Seck, haray men wayni ticket.